Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tukkán RFA midiyar hóbor. Hóbor yián de asé Rohingya refugee camp ottu begairot hodún Rohingya nai, yián hóbor dir ar ki hoitam. Begairot, aga, gujja, nizor nize nize morotfuain naki maiyafuain no sini de endilla hodún refugee camp or maze hodún manúic asé de. Iíne bóle RFA midiyar maze e refugee camp ottu siñçí diyóre hotá gán zanai de. Yián ki zano na? Ki hoó de onorare buzái di. Hoó de siñçí yián Bangladecóttu Rohingya refugee ókkole RFA midiyar maze diyé de. Toi diyé de siñçí yián or maze ki hoó de? Hoó de Maungdaw or hotá nam dóijje hás gorí. Maungdaw or maze larái ónor zoriya hoó de añára refugee óiyore aigiyói de. Toi eçé hono añára Bangladecór maze hámica táibolla bóli aiccí de no. Ehón Maungdaw or zettór maze Mog bagi e partiye furafuri kobza gorí félaiyé. Toi añára hoó de acá gorí de Mog bagiye hoó de añáráre wafes loi zaibou de yián. Ar Mog bagiye wafes añáráre loi zaibou de yián olla bóliyore añára aros gorír. E begairot hotá yián Rohingya refugee ottu hoiyé de. Te ebar sual uçé de, ó Rohingya ókkol, dine raite 24 gónta Rohingyar murubbi óite, Rohingyar buzói óite, Rohingyar siyasotdan óite, onoráre engorí buzái der de. Sóiyi adde golotoré buzái der, hálal adde háramoré dehái der, jayes adde najayesoré dehái der, buzái der. Ar gulami adde hás gorí azadi hoó de yián ki zinis yiánoré dehái der. Ar azadi hoó de yián keéngoillé hásil gorí fare de. Ein bekkúnoré dine raite 24 gónta, mani raitor uddá din banaiyóre engorí onoráre buzái der de ho bosór óiye. Internet e solasoli ba neile niki. Tóile mor bái, yián ki onorá ki no buzó de hotá Rohingya zuban? Ar naki beci buzó de? Tuáñra Mog bagiré siñçí lekíyore aró hotó uggwá midiya, RFA midiyar maze tuáñra siñçí lekíyore hotá gán zanaiyó de, namor oitta hotá no yián. Beci dhoóñr namor oitta hotá no. Ar tuáñra diyó de, ki buzí diyó de? Mog bagittú ki buzí magi tuáñra, ki buzíyore hók magó de? Mog bagi Arkanoré Mogor dec banaiyé niki? Ar Mog hoó de, zibá Mog bagi asé, ibáre Borma hókumote accept goijjé de, naki fura duniyaiye de asé Arkanor Mogor dec buli hoi accept goijjé de, hókumot óiye de Mog bagi. Hodún terrorist, hodún dehcotgord. Tuáñra iínoré de asé siñçí lekí aros goríyore hók magó, tuáñrare wafes nizaibolla aros goró de bazi ókkol. Tuáñrar dile endilla begairot Rohingya no táile kiyá? Wallahi lazim, Hindi maze ekkán hotá hoó de, "Ói, surgira fanir maze dhubiyóre mori zoun goi sá," hoó de hotá yián. Endilla maincólla hoiyé de na. Eén ken begairot? Tuáñra ki buliyóre Mog bagi, hodún bagi party, hodún terrorist, Yakkain to bum ókkol. Tarare tara Yakkain hoó de, hono Yakkain hoó de, tara zati nam no. Tara zati nam óilde Mog. Ar Mog koum hodún de asé hodún fari jongoli hodún dhahait sur ókkol. Aijja de asé, dhahait adde surottú foicá óiye buli ar hín ki ebe duniyar, mani tara dec fai giyé niki? Arkanoré Mogor dec hone hoiyé de? Ítara Arkanor hókumot niki Mog hín? Tar bála tuáñra military asíle ki tate bout bála óito. Military hono gom hoité no, military hókumot aijjó asé. Borma hókumot aijjó Arkanor zominot asé. No dagói. Barbar ítara military hókumote goto hailleyó ki, iya, manje hoiyé de no fúno. Añára iya, iya, eri, eri giyói de. Añára abbar kobza goijjum, kobza goríbolla buli ítara bondubos ókkol gorédde. Arkanor maze de asé, Maong hoó de, e diya íbar maze military kuwot ókkol aní aní zoma de. Yahá tok ke Yengu Timmo uddá ainné. Yengu Timmo mani dhufa zaáñs uddá ainné. Buijjó né, hawai hamalar tagot óite, fanir tagot óite, zomini tagot óite aní aní ítara zoma de. Eén bafe mariyó Arkanoré Moge ya Bormaye hoó de no ni? Mogoré, tuáñra salamor maze tali dóba hoó de né, tuáñrare tali dóbar bodola añára piyali dóba goijjum. Arkanoré sai banaiyum tuáñra saito. Ítarare muúmikká zaiyóre ki hálot goré Borma hókumot tuáñra sai táko na. Buijjó né? Hodún dhahait surottú tuáñra ki buliyóre tuáñra hás dur goríyóre de asé, tuáñrare tarár hañsé, ó, auzubillah, ki hoitam eçé, wallahi lazim. Ki tuáñra no buzó de naki Rohingya zuban beci buzó de? Military hoite to bout bála óito. Military ba hókumot. Duniyai aijjó Bormar dec yián hoó de. Yakkain Naingan no hoór. Yakkain Naingan hoiyóre Ebbere Kabau asé maze dua, Kabau asé maze dua, Yakkain naiya hoór no accíl. Honíkka dahái no faribá. Beggín ókkol accíl de, ítara uddúa Yakkain naiya hoór tuthong gorí no fare. Yakkainor beggín ókkol accíl, Ruáingar beggín ókkol accíl. Buijjó né? Dec no, dec alek no goré ítara. Yakkain naiya hoóre Kabau asé maze dua no accíl. Ekkán no accíl de hotá yían, ítara Yakkain naiya banaibálla saá de, Yakkain naiya honódino banai no faribó. Yakkain naiya mane Mogor dec. Honódino Mogor dec kiyá no bonibó? Banai no faribó ítara. Yakkain PNA hoiyóre yá yó militari hókumote tarare diyé de. Yakkain PNA, PNA adde, dec adde, state lir forok. Yakkain PNA, Mogor PNA yían, Mogor state yían hoi diyé de. Zen Shan State. Buijjó né? Endilla ekkán state diyé de, Ruáingar gán hári loi. Íno Moge ducmoni gorí Ruáingar gán hári loi baiyé de. Yakkain hoiyóre nam diyé de, 1974 or maze. Buijjó né? Yar age Mog accíl de. Mog accíl de, Dhahait accíl de. Mogor dusra nam óilde Dhahait sur ókkol. Buijjó né? Tó bum ókkol. Tuáñra héndilla hodún sur Dhahait ottú tuáñrare de asé gosi loi bola tuáñra, o, auzubillahi minash shaitanir rajim, wallahil azim, Allah hedayet goró tuáñrare. Enken begairitta hotá, enken namoroitta hotá. Bormattú mago na, NUG Hawai hókumottú mago. NUG Hawai hókumot loi tuáñra joni fera no só. Murubbi ókkole tará loi mili ham gorédde asé. Militari hókumot loi mili ham gorédde asé. Buijjó né? Bout baindi hoi faro. Lekin militari hókumot age zaiyóre íba tái no faribó. Buijjó né? Ehón hókumot haliyan asé hísabe. Komse kom militari hókumottú magite to ekkán mani teyawin hotá óito. Hodún Dhahait ottú tuáñra jama gorédde. Ó begairitta Ruáinga ókkol, iín hone goijjé, hone goijjé, iín hone hoibo. Fura Ruáingar de tuáñra, wallahil azim, enken izzot félai dila diya. Mog ín ki óiye de? Mogor dile tuáñra takotwar boni no faro. Mogottú Dhahait hodúnottú tuáñra ki buli tuáñra hók magor? Yar age yó Ruáingar houwa, ekkuri ancto mane houwa tonzim de asé, Mog bagittú buli hók magedde, begairot insán ókkol. Endilla gairot zagói de maincór. Asol maze tuáñra Yurop, Amerika dure dure asé, hórat de magi magi ore tuáñrattú sógur háiya forda. Háiya corom bekkín giyé goi. Buijjó né? Nize te háiya corom giyé goi, beforda giyé goi. Fura Ruáinga koumor de beforda banai félaiye tuáñra. Háiya corom sára banai félaiye. Hodún Dhahait, hodún Tobbong aijje tará dhorar de Mog ókkol, yá suna suna ager. Tará decor ain fari de, kobza goijjé de, ín dhahati goijjé de. Ín kanuni no, dhahati gorí ore kobza goijjé de militari hókumottú. Ítara tái no fare de tará Moge zane. Zaniyóre baade Mog, amot Mog bagi ókkole, Singa zane alaiyóre, statement alaiyóre, militari hókumotor hañse hát zur gorí mage de añára Arkanor mosolare hátiyar dóriyóre pecin gorattí aró. Añára de asé siyasi plan loiyóre Arkanor mosola loi hár goríbolla toiyar así, yián kella hoiyé de. Demak nai, bát no hoó. Auzubillahi minash shaitan. Tará nize hoi fare de. Tuñí yián barbar aiyóre interview dóri no dehór. Añára kobza goillé yó, yiánore militari abbar kobza gorí fare. Yían tarár hotá asé. Endilla begairitta Ruáingga kene, endilla begairitta Ruáingga, inde fura Ruáingga koumore begairit banai félaibo. Hénken begairitta hotá, hénken namorot, tuáñra hénken tuáñrar, auzubillah, hotá rohón óiza gorí. Hénken begairot. Añí fura Ruáingga koumore hoiyum de, refugee camp ottu RFA media maze siñçi yián hone diyé de ekkán tuáñra tahakik gorí só. Tahakik gorí só, ítarattú action lowa zaibo. Zendilla torika loi fari, manúic inottú hámaká action loiyum. Incállah, biiznillah, Allar modote hoidde. Añárattú endilla lain asé. Mog bagir hañse siñçi loi kere hók mage de, Mog bagi tarare gosi loi fella, aros goijjé de, in hon Ruáingga refugee camp ottu só. Ino tahakik gorí nelo. Baade dekiba fici. Fura Ruáingga koumore hoidde. Manúic in hon só. Ítara tahakik goró. Yiántu satellite or photo ekkán loi Burmese leká loi ziyán añí hóbor ekkán tullí, ziyán icára diyé. Yar agottí añí onoráre hoilam de asé, militari hókumote Arkanor maze kuwot ókkol zomar, Maun hóde diya íbar maze, fanir lain óite, háwai lain óite, zominir lain óite, taráttu militarittú zendilla takot ókkol asé, yahá tok ke Yengu tin bout bainni, mani dufa zan sudda ainni. Tóile kuwot ókkol zurar, házar házar militari ókkol ainni. Arkanore mariyóre sai banai félaibo buli militari ókkolor midiyattu uçé, edde onora fúnor. Óde óde héndilla ítara mara cúru goijjé sóiye. Mara cúru goijjé. Goto hailla fori onora fúnor Kyong Nimore mariyóre zali diyé. Te aijja ere lekédde, yamma lekédde, satellite ma photo yó diyé, onora guli gore sai fariba. Ere lekédde, Arkanor Kyoto hóde, Kyoto cóor ziyánor maze manúic beci táke. Manúic ziyánor maze beci táke, ikká to, zeçé de asé, manúic ókkol furaiya asé, bazare hazare manúic de asé, mani furaiya haittiya manúic asé. Héçe militari hókumote háwaiye hámla goijjé, bom maijjé, háwaiye hámla gorí yián hoór. Tarík óilde 11 tarík Januari 2025, aijjar tarík, buijjó né mor báiyain? Te nicottú lekér de Januarir 11 tarík 2025 din. Mani militari hókumote Kyaukto hoó de cóor yíanor maze, Yakkoi hoó de, Yakkoi ókkolor maze, bazaror maze, zeçé manúic ókkol beci táke, endilla endilla zagar maze, hoó de endilla atali fatali bom ókkol mara dóijje. Bom maijjé de eçé binna 9 baze de hétunor maze ebbar maijjé, 9 bazi 10 minitor maze ebbar maijjé, 9 bazi 15 minitor maze ebbar maijjé, endilla tinbar hámla goijjé bóle. Tinbaror maze 15 wa bom maijjé engor. 15 wa bom maijjé de eçé de asé, hoó de maincór, hoó de bekusuri maincór, hoó de, duan wagaira zoli giyé goi. Endilla rastar maze aha za gorédde manúic ókkol de asé, endilla moijjé, kessú moijjé, kessú eya goijjé, duk faiyé. En hoiyóre eçé leikké de. Hálake eçé zendilla lake Mogor midiyattú iín honó bekkín sóiyi no. Ehón onora añára bekkúne zani Arkanor maze héçe pablik Mog nái. Ítara dres bodoli félaiye dhore, militari dhore, háwai hámla gorédde. Buijjó né? Ar dháwattu ARSA marer. Ítara dres bodoli félaiye. Militari dres nái ítarattú, Mog bagir dres nái ítara. Ende sivil dres loiyóre gúre de. Buijjó né? Tóile militari ókkole iín saái saái maijjé. Iín honó pablik no, honó kiccú no. Iín Mog bagi ókkolor gáñthi, héçe saái saái maijjé de. Buijjó né? Ítara satellite ttu saiyóre héngori marer, bom marer, háwai. Onora hoi faro. Háwai zan loi zin hámla gore, ítara enne mon maniyóre atali fetali no mare. Ítara location loi saiyóre mare de. Te Mog bagiye duniyar rati ki hoór, hoó de iín pablik manúic, pablik manúicor duan, pablik manúicor gór, hoó de nuksan gorí félaiye, kessú manúic mori giyé goi, kessú dheña dheña goijjé, maincór de asé gór bari nuksan gorí félaiye, duan duan báñgi félaiye. Te yián óilde bari cótkara cót misá hotá. Iín honó pablikor no. Iín Mog bagi ókkolor gáñthi maijjé de. Te duniyare endilla buzá foredde, iín hono siyasot, siyasot, buijjó né? Hálake maijjé de iín location loiyóre, tarár adda sai saiyóre. Hono añáre hono zanai de no. Añí iínor andaz buzíyore hoóidde. Buijjó né? Háwai hámla gore de iín uottú tará location loi saiyóre mare de. Maincór adda no mare. Toi mare de héçe Atara maze zai, endilla motor tor za foriyóre manúic more de endilla táibo de. Maincór thalor maze maijjé hoddin bilkul misá hotá. Buijjó né? Hín duniyaiye zane hoi fare. Te tola hoóidde, fura Rohingya koumore hoóidde, Mog bagi ókkole ehón dres uddú bodoli félaiye. Sivil dres loiyóre tará aha za gore de. Mongdong maze ARSA mariyóre fúrai diye, hokkán gari deikké de no ni? Masala mala loiyóre zadde hoóde ki bazare kini aiyé de, hoóde, eta pitu ókkolore hoóde, giya, Bengali ókkolore hoóde, atiya dujje tonzim ókkole maijjé de. Hín hono eta no, hono bazar kini aiyé, kite no, hín bekkún Rohingyar mal. Rohingyar mal, Rohingya de ede hínor mal de asé, ítara dhañti gorí loi zargói de, gari loi zargói de. Hín sivil dres no óileyo hín no de Mog bagi. Hínor maijjé de, ARSA saiyóre maijjé de. Ende pablik maincóre maijjé de no. Yíanore ítara Mog bagi ki hoiyé, hoóde pablik mari félaiye de. Hono pablik no, hono kiccú no. Hono aiyé no, hono kiccú no. Hín no de Mog bagi. Hín mal ó de, hono kini aner de no, hín bekkún Rohingyar mal. Te iín ki añára onora no buzídde né? Fura duniyai zane. Mogor midiyattú uçé de iín cótkara cót, misá hotá lege de ítara zane. Hoó de iín zane. Yahá tok ke RFA midiyar uddú ítara kini félaiye Mog bagi ókkole. Ítara hát beci lamba gorí félaiye. Fura duniyai hoi faijje ehón, buijjó né? Te añára Rohingya kiyólla no buzír? Fura duniyai zani faijje de Mog bagi dhañti ókkol, terrorist ókkol. Ítarar Mog bagir erada, Mog bagir moksod, Mog bagir de asé, mumkin tarar plan program ki duniyai ehón hoi faijje de no, doi faijje de no ni? Buijjó né? Te tola hoóidde militari ókkole yá cúru goijjé só. Kemoni maze 2 din age, kailla no foru, aijja de asé, Kyaukto maze maijjé. Tinbar hámla, tinbar hámla maze 15 wa bom maijjé engor. Eta asé ki? Tóile endilla hár zaga zaga maribo militari ókkole. Hoi, militari ókkole clear gorí diye, elan gorí diye. Zara hóbor hóbor só, onora fúinno dóibo. Direct Naypyidaw-ttu Min Aung Hlaing-or order. Arkanor maze tuáñra zomin no rakíba de, zali félo. Endilla order diye de, yar age zendilla Rohingyare genocide goríbolla buli Min Aung Hlaing-e order dil. Buijjó né? Endilla order diye de yá. Eto din mane order no de, yá order diye de. Arkanor maze maribálla. Hóbor hóbor só de ítara hoi re militari hókumotor midiyattú ki uçér. Telegram midiyattú ki uçér, onora zara Burmese fori zano, onora hoi fariba. English Finglish no. Ingilic añárar decór hókumotor fonná no. Borma fonná, Bormis, hás gorí Bormis mai ki lekér mel thík óile, Moge ki lekér, ítara ki hoór, ín fonná buzá foré de añárattú. Ingilícor kiyá zana foré, añáttu óre Amerika, Iurópor zana foré. Hotá buijjó né? Añárar ducmon ziín, ítara ki hoór, ítara plan kuran ki, hín buzíte tarár fonná buzá foré de añárattú. Tarár zuban buzá foré de. Añáttu Ingilícot za foré de no, Amerika za foré de no. Añára Amerika loi lorai gorí de no, Arkan loi lorai gorí de. Arkanor hókumot, Borma, Mog, ziíne ehón dhaháti gorér, íinor planor añárattú buzá foré de. Híinor planor buzíte, ítarar zuban, ítarar fonná añárattú buzá foré de. Buijjó né? Ingilic no. Etolla hoóidde militari hókumotor midiyattú hás gorí Telegramottú ki ki leké militari hókumote ín só. Yá mara cúru óiye Arkanor zominor meçi de no raibó. Buijjó né? Ó Rohingya ókkol, aijjó de añára golti no gorí. Golti no gorí. Mog ó añárar ducmon, Borma ó añárar ducmon, añáráre honikka kessú no dibó. Mouka ibár loiyóre añárattú hórkot gorá foribó. Rohingya koumottú hórkot gorá foribó. En no, añára militari fokko óiyore mari na ítare, Mogor fokko óiyore militari mari na, militari fokko óiyore Mogor mari na, en no. Añárar muntu ducmon, dunó ducmon. Zare fai tare mara foribó. Añárattú hórkot gorí dahá foribó. Arkanor zomin ebba no maille, mahatiyar dóri boi óile dahá foribó. Allah hefazot goríbo kunore. Hokkor jomat ziba aijja foijjonto Arkanor zominor maze tigi roiye onora dekór. Ítarattú lorai gorá no forer. Boi táile de bout beci. Mog Bormar gura gura fuaindor zubanor moidde ógiye goi de, ARSA. RSA hoiyóre, ARSA hoiyóre tará de hoódde fúnor. Buijjó né? Ehón duniyai to zani félaiye de, ARSA hoódde tonzim íba Arkanor zominor maze accíl, asé, yó mumkin táibo. Eddúre kafi, eddúre kafi, mara no fore, lorai gorá no fore. Buijjó né? Táka foré de, añárattú ki táka foré de, Allar modot loi, buijjó né, onora beén? Yá óile ekkána buzíbolla kucíc goró, ehón óile buzíbolla kucíc goró. Ibá añáralla bóli geisó, ibálla añáralla bóli, Rohingyalla bóli sunari mouka, golden wakt, golden time. Ibá mouka ar bar no aibó. Ar baraite yá moijjé de yáttu dobol mara foribó. Tar baade yó mouka ibá no aibó. Ibá Allar diya niyamot, bazi ókkol Allar niyamotore kodor goríyore, Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre ham goró, juddo jihad goró, hókolla bóli loró. Incállah, biiznillah, Allaye añáráre hók dilaibó. Honikka añáráre no dibó, añárattú mari añárattú hún diyóre lowa foribó. Azadi hoóde hóra magi no fa. Dec hoóde hóra magi no fa, tiañ foicá faiba de. Añárattú nizottú hún diyóre lowa foribó. Yiánor uore ekin biccác gorí, Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre, hókkore joma loiyóre left gorí, zará Allaye zeddúr toufik diyé, zubane, male, jane, hók adai gorí, Allar modot loi Allahu Akbar hoi tarár maze sáth do. Allah yián añáráre kamiyab goráibo, incállah, biiznillah. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.